¿Cómo están los boys? ¿Felices y contentos como Che y Mauricio? Antes de que nos mataran. Niños, ¿cómo están? Gustavo, por favor, ven. Sí, yo en lo personal sí. Ok, ya con sus canciones. ¿Sí? Sí. Entonces, Olga también canta con banda. La chuleta, la tibusi. Mira, hablando con tus musicales. Qué maravilla que te Somos gracias a ti por acompañarme. No le dije dos, tres, cuatro, una vez y dije. Lo único que yo tengo son 3 metales, 4 metales y estos son todos metales. Yo digo. Y Gaby, el quinceañero se la acaba de pasar. Espérate. Que no me vaya a pasar lo mismo. ¿No te has cortado la yugular todavía? De nuevo a la cara, es algo que acaba conmigo, que amé, de mi alma se para, renunciar a todo antes que ya no tenga remedio. Si mi vida dejara de suerte, será un sendero. Y basta ya de mi conciencia de esta forma tan absurda, de ver a diario como echándolo. Mi corazón, lo que te da, con tanta fe de ver en ti felicidad. La dignidad de lo que pasa en tu juego, haré de todo mi interior nuevos senderos y lloraré hasta lograr que algún día ya no te pueda recordar. Damas y caballeros, un honor estar con la diva de la banda, Jenny Rivera. De la señora Olga Tañón. Gracias por compartir con los mexicanos. Y basta ya de mi conciencia de esta forma tan absurda, de ver a diario como echas calor. Mi corazón, lo que te da, con tanta fe de ver en ti felicidad. La dignidad de no caer más en tu juego, haré de todo mi interior nuevo sendero y lloraré hasta lograr que algún día ya no te pueda recordar. Y lloraré
ya no te pueda